Jadi songon i ma di hamuna saluhutna pamoruon nami. Tarlumobi ma di hela dohot boru nami. Dison ro do hami hulahula muna Nainggolan na sian Pancuran Tolu. I ma di na pasahathon dengke siinum aek na tio. Didok na tutu do dengke sahat. Asa sahat na uli sahat na denggan dijalo hamuna saluhutna pamoruon nami di angku badan nang dohot tondimuna. Tung na hurang tangkas pe dengke na hupasahat hami di hamuna di tingki on, pos ma rohamuna, ro ma angka haroroan na uli. Na boi do dipatangkashon nami dengke sipanganon na giot panganonmuna di hamuna saluhutna pamoruon nami. Di sudena angka pangidoanta di apala di tingki on, i ma di ulaon las ni rohanta. Di na pasahat, di na pasahathon sulang-sulang pahompu hamu tu hami, hami Nainggolan. Martinangi boru binege marga Debata, dipasahat ma angka na uli na denggan di hamuna. Nuaeng pe songon i be partimpa ni dengke on, mangkirap sian na dao, batu sian na jonok, on di parsaulian ro di hamuna saluhutna angka pamoruon nami. Horas ma hamuna na manjalo, songon i ma hami hulahulamuna na pasahathon. Horas ma hita saluhutna, boti ma. I ma tutu. Jadi tangiang banganta. Hita salam.